Adakah jalan keluar supaya kita mendapatkan iradah yang baik dari Allah? Hana jalan keluar, Teungku. Karena peue nyang ka teujadi bak geutanyoe, Teungku, nyan banmandum ka lheueh neutetapkan lé Allah. Nyoe sagai masalah, Teungku. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah yang jadikan kita, Allah yang jadikan segala perbuatan kita. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Di langit Allah telah menetapkan segala rezeki dan segala ketetapan yang berkaitan dengan kita hamba. Mandum ka lheueh neutetapkan lé Allah Taala. Maka meunyoe tatanyong pakiban lé geutanyoe nyak meureumpok iradah Allah, nyan sama lagée pertanyaan, mampukah kita keluar daripada takdir Allah? Han mampu, Teungku. Pakon han mampu tateubiet daripada takdir Allah? Karena buet geutanyoe siuroe-uroe nyan pun jatoh dalam takdir Allah. Allah telah mentakdirkan seseorang itu maksiat. Pastinya Allah telah mentakdirkan orang tersebut satu perbuatan yang perbuatan itu menjurus kepada maksiat. Kiban taneuk teubiet, karena Allah hana geuteukeudi bak geutanyoe buet untuk teubiet. Nyang na geuteukeudi bak geutanyoe buet bék teubiet. Na meuho, Teungku? Ha, maka mampukah kita keluar daripada qada dan qadar Allah? Han mampu, Teungku. Karena ketika Allah telah mengqada dan qadar seseorang itu menjadi ahli maksiat, Allah pula yang mengqada dan qadarkan perbuatan-perbuatan pada si hamba tersebut, dengan perbuatan itu menjurus dia itu kepada ahli maksiat. Buet maksiat nyang jih peubuet Allah qada qadar, jih roh lam keulompok ureuëng maksiat juga Allah nyang qada qadar. Maka kiban cara taneuk teubiet? Ketika Allah telah mengqada qadar seseorang itu menjadi ulama misalnya, Allah juga yang mengqada qadarkan dia. Yang pertama, di segi rajinnya dia mengulang ilmu pengetahuan agama. Yang kedua, di segi dia dapatkan guru yang terbaik di dalam mengajarkannya. Soe gurée ka lheueh geutetapkan lé Allah. Pakiban cara geuseumeubeuet ka lheueh geutetapkan lé Allah. Dumna IQ jih ka lheueh geutetapkan lé Allah. Dumna jumot jih ka lheueh geutetapkan lé Allah. Pakon Allah ka lheueh geutetapkan lé nyang lagée nyan? Karena Allah telah menetapkan jih jeuet keu ulama. Nyoe sagai masalah. Maka jeuet tateubiet hana pat teubiet, Teungku. Karena ketika Allah telah mengqada dan qadarkan suatu kebaikan, Allah pula yang mengqada qadarkan suatu jalan untuk trok geutanyoe bak kebaikan tersebut. Ketika Allah telah mengqada dan qadarkan seseorang menjadi ahli keburukan, Allah pula yang mengqada qadarkan segala perbuatan yang menjadi jalan sampainya dia itu kepada ahli maksiat. Naudzubillah. Hana pat tateubiet, Teungku. Kiban cara lé geutanyoe beumeureumpok iradah nyang terbaik bak Allah, hana cara. Man sedikit tidaknya putra, doa. Nyan usaha. Untuk kepastian, hana tu. Maka nyoe keu dasar, la haula wala quwwata illa billah, nyan keu nyoe maksud. Tidak ada daya dan upaya kita kecuali dengan bantuan Allah. Hana pat tateubiet sapeue pih, Teungku. Tateubiet dari ahli maksiat han mampu, tateubiet daripada ahli ibadat han mampu, bila Allah telah menetapkan dia itu ahli maksiat dan dia Allah telah menetapkan dia itu ahli ibadat. Han mampu, Teungku. La haula, hana kekuatan, Teungku. Yang kedua, putra pertanyaan kedua meunoe? Hidayah. Untuk kiban? Untuk meureumpok hidayah. Hana cara nyang keu nyan. Meureumpok hidayah teubiet daripada ahli maksiat meusaboh jih. Lagée sama ureuëng kheun beumeureumpok makanan haleue bék lé tapajoh makanan hareuem, Teungku. Nyan meusapat dua hai. Karena ketika meureumpok makanan haleue pasti han lé meucukéh makanan hareuem. Ketika meureumpok makanan hareuem han lé, hana meupajoh makanan haleue, meusaboh dua. Nyan hana keumampuan bak geutanyoe, Teungku. Cuma lé geutanyoe berharap dan berdoa ék nan sagai. Nyoe keu dasar, Teungku. Nyoe keu dasar, nyoe meuneumat beugét that-that iktikeuet, Teungku. Nyoe iktikeuet. Peue atra nyang peureulée tayakini, Teungku, hana keukuatan apapun bak geutanyoe, Teungku. untuk menjadikan kita menjadi orang mulia, dan hana kekuatan apapun bak geutanyoe untuk menjadikan diri geutanyoe menjadi orang yang hina. Hana. Maka siapa yang memuliakan seseorang? Allah. Cuma Allah wujudkan sebab-sebab dia mulia. Sebab yang pertama karena dia itu ahli ibadah. Sebab yang kedua karena dia itu ahli ilmu. Itu sebab. Yang pada hakikatnya kenapa dia itu menjadi mulia? Karena memang Allah yang muliakannya, memang Allah yang menempatkannya dia itu menjadi hamba mulia. Begitu pula sebaliknya, kenapa orang itu menjadi hina? Apakah karena perbuatannya menjadi hina? Tidak. Allah memang yang telah menetapkan dia itu menjadi orang yang hina. Cuma Allah wujudkan sebab. Sebab dia mencuri, sebab dia merampok, sebab dia menzina. Itu sebab. Yang pada hakikatnya Allah yang telah menetapkan dia itu menjadi hina. Maka, siapapun yang ingin dimuliakan oleh Allah, seketika orang itu akan mulia, walaupun seluruh manusia ingin menghinakannya. Dan siapapun yang dihinakan oleh Allah, seketika menjadi hina, walau umum manusia ingin memuliakannya. Maka kemuliaan dan kehinaan itu adalah kehendak Allah, bukan karena berhasil atau gagalnya program geutanyoe manusia. Kon, Teungku. Maka dalam tauhid ada istilah idtirari dan ikhtiari. Meunyoe idtirari, segala yang terjadi bak geutanyoe hana beriringan dengan keinginan geutanyoe, hana beriringan dengan mengerahkan kekuatan geutanyoe. Nyan idtirar geupeunan. Contoh, lahé geutanyoe u donya, na berbarengan ngon keinginan geutanyoe? Hana, gohlom meunan teupih. Maté geutanyoe, na beriringan ngon keinginan geutanyoe? Hana, hana ureuëng peureulée keu maté, Teungku. Nyan idtirar geukheun. Meunyoe ikhtiar, berbarengan ngon keinginan geutanyoe. Padahai Allah yang menetapkan, uroe nyoe, tanggai nyoe, jeuem nyoe, geutanyoe ceumeucue. Tapi berbarengan bak watée ceumeucue nyan, berbarengan ngon keinginan geutanyoe untuk tacok barang nyan. Dan berbarengan dengan mengerahkan kekuatan oleh geutanyoe beuet jaroe tersebut. Pada hakikatnya, pakon terjadi ceumeucue? Memang Allah telah menetapkan hari itu, tanggal itu, jam itu, dia menjadi nama yang digelar dengan pencuri. Hana pat elak tu. Maka keunan ureuëng kheun-kheun, hana teujalak tu, beureukan hana, peue hana teujalak, memang lagée nyan iradah Allah. Maka, tidak ada satu pun yang terjadi di dunia ini yang terjadinya secara kebetulan, hana. Na yang terjadi kebetulan? Hana. Baik yang terjadi pada manusia, terjadi pada alam yang lain, terjadi pada binatang dan sebagainya. Tidak ada satu pun yang terjadi secara kebetulan. Semuanya telah diiradah oleh Allah. Secara bahasa gasa, banbandum kana dalam program Allah Ta'ala. Nyan bahasa gasa takheun. Maka, hana pakon-pakon, pakon meunan, peue pakon-pakon sika lagée nyan. Hana pakon-pakon. Pakon meunoe, hana pakon sika meunoe kon meudeh. Mandum-mandum kana lam program Allah. Makanya syukur, alhamdulillah. Program Allah keu geutanyoe, na taikot jamaah, na taikot beuet dan sebagainya. Nyoe rahmat keu geutanyoe, Teungku. Berarti peue teuma keu asbab-asbab tamong syeuruga kana bak geutanyoe. Keu asbab. Tapi bèk ilée teukaboe peugah bak ngon eunteuk, muka-muka syeuruga gohlom teuntèe. Keu asbab kana, keu jalan-jalan untuk mendapatkan kana, keu pasti ngon hana itu hak Allah.